teile. Räägi oma debüüdist lavastajana. Kui Peeter Murdma ja Eva Kübar mulle sellise ettepaneku tegid, et ma aitaksin neil lavastada Eesti filmipäevade avamist, siis ma olin väga üllatunud, sest ma ei ole ju mitte kunagi nii-öelda lavastanud lavastust kui sellist lava peal. Ja ei ole kirjutanud ju ise stsenaariumi ka, et see oli väga põnev väljakutse. Ja pidasin siis silmas, et publikul oleks natuke nalja, võib-olla saaks mõne koha pealt ka nii-öelda süveneda Eesti filmi küsimustesse, ise enese sees arutleda neid, väike iroonia ja eks paistab, mis välja kukub. Kas sellest saab see algav filmi nädal saab siis sellised tiivad ja lennukõrguse ka? Lauri Kaldoja ja Mikki Ürjans on vabustavad näitlejad ning ma usun, et sellest saab Eesti filmipäevade see tore nädal avapaugu.